Un tipo fuori mi ha minacciato ha detto che mi avrebbe spaccato la macchina Tranquillo amore te la rifaccio io la macchina E poi mi ha detto che mi avrebbe rotto il naso Tranquillo amore te lo rifaccio io il naso E poi mi ha detto che mi avrebbe spaccato i denti Tranquillo amore te le rifaccio io i denti E poi mi ha detto che sono un cornuto e che mi avrebbe rotto le corna Tranquillo amore te le rifaccio io le corna Cosa? Cosa?